Mio fíu, mantente en forma. La to corona ta equí, y el to reinu espera'l to regresu. ¿Cómo de tontu pues llegar a ser? ¿Conocémonos? ¿Conocémonos? Oi, si nun t'importa, ¿pues a ciencielles dicime de qué m'escaecí? ¡Increíble! ¿Tamién t'escaeciste de la promesa que me fixisti? ¡Ah! ¡Prometisti que nos casaríamos, Goku! Bueno, la so vida terminó. ¿Eh? ¿Eso ye todo lo que pues dicime? ¡Te voi a... ¡Goku! Kakarot. La lluz verde. L'oru que lleves. Un rei abandonando'l so tronu nun ye daqué habitual. Pero por ti, voi facer una real escepción. Tola mio vida tuvi entrenando pa esti momentu. Pol arguyu de los saiyanos. Pola mio familia. Y sí, tamién por ti, Kakarot. ¿Escucha, saiyaru lexendariu? Güei, un dios cai. Los güesos van ser polvu. Y les cenices al vientu van dir. ¡Final Flash! ¡Kakarot! Kakarot, agora! ¡Kame! ¡Kame! ¡Ah! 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 Yá m'acordé. Yes Chi-Chi, ¿cierto? Kakarot. Dexa de llamame asina. Ye'l to nome de nacencia, porque tú, al igual que yo, somos el legáu d'una orgullosa raza de guerreros doraos. Tenemos que ser los guardianes de la lluz primitiva. La to lluz ta fora de control. Tienes que refinala pa poder utilizala. Los tos díes baxo'l sol tán contaos, Kakarot. Cásate con esa muyer mientres tengas oportunidá y ven conmigo. Tenemos que preparanos. ¿Pa qué? La guerra.